lamhoi nang ki pipona tengsi rongarak hang nang koglo karbirecho longsing ronghang non malom hur ki chudut alam pulotangti jai kathar achorabang kathar pipenak pu apu thaksi social media long penang an chethang ponlo laswa long prek jama songatu rongarak ronghang rongbong karbirecho longsing ronghang lamhoi pidam pen arnam bharu atum pen chedon sar pen penap mate jangni poni phai throk siarni jai kathar phan chopha ponlo Kamren pen Mohenrong Pi News Fast Karbi Anglong to ahong lo pini jadi tum la social media long lasu poche thang mate lasu alangli jaga thar mate non MP kilik alangli SPL CPN akan ide lo lasu alangli phan lasu nomination ki pi alu lo alangli chor abang onjili tiga thar pus ke stop pus pu la sila so pu tha ka bang holo media along pe mate kes e tum ta hak piklang lo si protest lo la si la so apu tha bang ni tum rong ra ka lo kismana asong tu dalam hoi man ang pilo la so apu tha bang ke insai nai la pen arjuwek ni position dalam hoi dolo la pen si aku isi bang ke lalo kedam tang MLA barim mate non kiwai bang lo teron sahwa kai penta dalam ki klang lo masuk sta klang dek penta pista karbia khai ajutang lo mangke itu nimra kom lo mangke itu mangke kuri siang bong ke cetorong le pusi hasuta alam klang pono pusi pu hasuta prangari chu holo sta pininga bangke alang li numuson ke phaila long alang li chor ama sedak klang dak pusi alam pi klang pen social media long tapelan cithan lo ma pe klang lo asu pathak pen sini tum han long ta rong rak lo anam pharo long lam hoi nang pc ni tum alang phan hang nang ko pen penab lo ni tum ke hang ni bangke lasi karbeng lo angkang kidu organization kidu an phanta lasi isi pacetak bangke penab lo ni tum ke hang lasi lason arot mate lason itum karbia khaya long bangke hingno oke aprang pen tai tum thanong tang lo ba chingwai long tang lo la sia ko alang li tok tu wai phit ajoi ni sin tum hang nili period bangali aprang dam karitang lo ram sirong hang alang li period pusipu la sila so ke tok tang alu dune bene la bangke nili tamang non ba ke sini la bangke